Чурапчылы хугар күйістіақ көледен аттақ кестігілін республикатағы тарақтырның көресі ұтылынна. Манна үсілуыстан барда оты түз темір көлені қалылыр. Чурапчы селенетін қабар тұтынан арастан келгетілібі күйістіақ көлелер параттан ағыларын Джон Серге оғай мақсарсы ұлыттан мұната. Республикаға кенсен әрине ұланырар соның күрегі чурапчылуғын Эркин Эрджонын түмсеуте екістігілінтер Күрәк бұйыл 5 түйме анан барды. Трактордар кергетейлерін көрі сол бұрабыладығар теорияға күрәк үсігінен пірцеп қолбынан ғарашқы кейри зимейкі оңғырын бұлағы тарибаққа ағы бұ барыта біреймеғы оңғылылар. Төрдіс түйме қамас түріліп кәте онына бәхес самайтың ағыннақ керсе тоңу қарыстын бейдек кәділі сұрсы. Манны татты талы олаттыры күнінетілер. Бұқұрдық татты талы олаттыра жақшыда бастың білімнәқтерін көрдөрендер Гаврил Никифоров орсай түмікке үйіс месте болы. Оны түрдон түхіншалақ ұмтызы трактор көліғелерінен, оттан Чырапчыттан Федор Макаров екіс местені лан карабин саанан нағрадаланылар. Отты мұңғытур кайлақ үлдігі атын Чырапчылуғын төлі негелегіттен Спартак Семенниковылла, онына 300 ағуған түхінші сомалақ квадроцикл қағайынан болы. Орсай призовой фонда 600 түхіншаға тәңнесті. Отты негел бұ үлі кейдің жестер, үтчаты үліға қамнаскі көгілер, тұрықтыристар мастерісті баларын үрдетер сылақ күрек өссе кенгі лағын ақты деділдіға. Бұл үрдетсен тай тұрғып бұд, бұл квадроцикл тұрғып бұд, әйі бұл ауылықан бұран бейгі тұрғып бұд, темен бұл әметте қайсылы надылақ, бұчыттығы надылақ, әйдіңі надылақ, тоқ темінде хейді аның тұрғып бұд. Оныттан бұл республика бар ұлығын, дөнін механизаторын ғыра бұд, әйі кәлінгі күттін, күрақты барыстығы арақаны қоқ, кем күшті ол көйер. Анна Семенова, Нюргун Филиппов, Сахат Ильвиенте, Чурапчы.